Azul fell-awen, azul i wid i ɣ-d-itabaɛen, azul i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul d aḥmayan. Ur ẓriɣ ara ansi ara d-nebdu. Lameɛna teẓram akk nekkni, kra n win yellan d aqbayli, ad s-taɛer ciṭuḥ ddunit, ad s-taɛer aṭas, aṭas ddunit, mačči ciṭuḥ, pardon. Surtout ma yella yiwen d aqbayli, dɣa d ṣṣeḥ. Xaṭer ma tiliḍ d aqbayli, ad tiliḍ ur tqebbleḍ ara ddel, ur tqebbleḍ ara ad k-yerkeḍ yiwen, ur tqebbleḍ ara lbaṭel, ama ɣef gma-k, ama ɣef weltma-k, ama ɣef baba-k, ama ɣef yemma-k, ama ɣef wakal-ik, ama ɣef lejdud-ik, ama ɣef laṣel-ik. Kun ass-agi newweḍ-d wass anda ara nettwali Iqbayliyen qeblen ddel, qeblen lbaṭel, rekḍen aytmaten-nwen, wwin ar leḥbes aytmaten-nwen, mmuten warraw-nwen neɣ aytmaten-nwen di lebḥer, ṣerɣen-ken, kksen-awen tameslayt, lḥaṣun acu wen-iǧǧan. Ass-agi, après JSK-nni i wen-kksen, yerna tessusmem, txedmem tissegnit s tissegnit i txaḍem iqemmacen-nwen, axa neṭqet-d. Ur nenni ara wtet, ur nenni ara nnaɣet, ur nenni ara grirbet, neṭqet-d. Hedret-d ayen tettwalim belli d lbaṭel. Ulac. Eh ben, ad wen-d-fkeɣ une mauvaise nouvelle. Ah, une mauvaise nouvelle ara ken-yesseɣlin diɣen. Uqbel ad wen-d-fkeɣ une mauvaise nouvelle, ay atmaten, ma ulac uɣilif. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ kra imeslayen ad wen-t-id-iniɣ. Sɛiɣ kra imeslayen ad wen-t-id-iniɣ uqbel ad ɛeddiɣ ɣer wannect-agi. Ma ulac uɣilif. Aql-aɣ-id 146 personnes di YouTube. 146 personnes di YouTube. Nɛawen-it déjà. Yella yiwen. Atah, nɛawen-it déjà isem-is. Ad wen-d-fkeɣ bien isem-is. Atah, Sakakuzi. Sakazuki XXX. Sakazuki XXX. Signalit-t ay atmaten. Aha, tessawḍemt 17 abonnés, 17 000 abonnés. 17 000 K, 17 400 K i tessawḍem s wacu? S les vidéos n Ḥmed Aberkan. S les vidéos n nekkini. Alors que c'est facile, hein. Yeshel-awen maḍi maḍi, la chaîne YouTube n Ḥmed Aberkan officiel teshel maḍi. Ha-tt ay atmaten la chaîne YouTube-inu, ad wen-d-mleɣ la chaîne YouTube-inu, ha-tt Aberkan Ḥmed officiel. Sɛiɣ 40 000 abonnés, 40 000 abonnés, lukan ur yettaker ara, lukan ad tabonnim ar ɣur-i 17 000-agi, mačči 40 000 ad uɣaleɣ ad ssiwḍeɣ, c'est-à-dire les abonnés-nni, ur tettruḥum ar wagi. Yerna yettekkes-d ala les vidéos anda ad d-regmeɣ, d aya kan, mais les vidéos-inu nekkini di YouTube, mačči akkagi. Kan ad ken-awiɣ ɣer YouTube, ad twalim les vidéos-inu, ay atmaten. Bon, partagit i leɛnaya-nwen, i wigad imeddukal-nwen, la chaîne-inu nekkini, bac ad d-ffɣen i lmeɛmaɛa, ayen ahnagi. Ha-tt-an la chaîne YouTube-inu, ha-tt-an les vidéos-inu nekkini, ha-tt-an akk les vidéos-inu dagi. Semḥet-iyi kan, ala wacu tuciɣ dagi. Hop, ha-t-a. Donc, hop, votre chaîne YouTube. En direct. Ha-tt-an akk les vidéos-inu nekkini. Il y a Ya, acḥal yellan, arǧu, la, ma ẓriɣ même pas acḥal sɛiɣ nekkini. Ad twalim kan, yeɛni, nniya n Ḥmed Aberkan. Ulac, ulac. 1000, akk les 1300, ata, 1300, ẓriɣ ma d-iban akkagi. Ata dagi, 1300 vidéos, 1300 vidéos. Tettwalim akk anda nniḍen, ass-agi tura, par exemple, TikTok, yella yiwen n Mumuḥ i s-qqaren, d mmi-s uǧadarmi ula d winna diɣen, n Friḥa, ixdem-d la vidéo-nni d-xedmeɣ akkenni ɣef, amek i s-qqaren tura, lmerḍ-nni d-ireggmen akk, ireggem-aɣ-id akk s Leqbayel. Criḥa neɣ isem-is akken, la, ma cfiɣ même pas isem-is. Twalam yuɣal, il a demandé excuse, yewwi-d drapeau imaziɣen, il a demandé excuse aux Kabyles, tout ça. C'est une vidéo qui date d'une année et demie, ayagi, i d-xedmeɣ. U yella ass-agi, iruḥ ixdem-itt-id, après ssawalen-iyi-d, d tajdiṭ la vidéo-agi. Amek akka d tajdiṭ akka? Mačči d tajdiṭ. Mačči d tajdiṭ, d taqdimt, aṭas aya-tt. Qqareɣ, ma d tajdiṭ, mačči d tajdiṭ. Lukan tettabonnim akka ar ɣur-i, ad twalim akk les vidéos-inu. Yeshel, Aberkan Ahmed Officiel, ad d-iffeɣ uqamum-agi tettwalim dagi, d'ailleurs akka get, akka swaswa, ad d-iffeɣ uqamum-agi, ad tabonnim. Dɣa dayen. Bon, ad d-nuɣal ar tɣeṭṭen-nni-nneɣ. Mwac ad afgent. Alors, ass-agi ay atmaten, une mauvaise nouvelle. Wen-d-iniɣ la vérité, c'est une très très mauvaise nouvelle ara wen-d-fkeɣ. Teẓram akk kksen-aɣ JSK. Teẓram akk JSK-nni bqa ɛla xir fell-as truḥ. Eh ben, ass-agi, wwḍeɣ-d une nouvelle qessiḥen, qerriḥen. Crif Mellal sous mandat de dépôt par l'État raciste algérien. Le retour des années 70, opération Zéro Kabyle continue. Communiqué de maître flan ben flan. Ur ttadreɣ ara isem-is. Wacu d win ad t-rritin. Concernant l'affaire de l'ex-président de la JSK, Chérif Mellal. Suite à une enquête ouverte par la brigade économique de Chaoula, Sḥawla, l'ancien président de la JSK, M. Chérif Mellal, a été arrêté avant-hier à Tizi Ouzou, où il a été placé en garde à vue. Il a été présenté aujourd'hui au pôle spécial financier économique de Sidi Mhamed, chambre 2. Sɛan iqemqumen, ah. Aɛrab yesɛa aqemqum. Après plus de 2 heures d'instruction, il a été questionné sur ses activités commerciales en tant que chef d'entreprise ici en Algérie et à l'étranger. Le juge a décidé de sa mise sous mandat de dépôt le temps que la défense prépare les documents nécessaires afin de répondre aux différents questionnements sur ses activités commerciales. Wagi, Mass Crif Mellal, kksen-as JSK, parce que teẓram akk d acu d aqbayli. Ilaq ad t-sseɣlin. D tagi l'opération Zéro Kabyle. Ad ken-id-yaweḍ akk, ẓriɣ, a Mass Abussan, a Mass Abussan, ad ken-id-yaweḍ akk wayagi iḍerrun akka d wiyaḍ, kunwi tessusmem. Annect-agi akk ad d-yas ar ɣur-wen. Annect-agi akk ad d-iruḥ ar ɣur-wen. Ad d-yaweḍ akk ar ɣur-wen, yiwen yiwen, xaṭer ẓram amek i d lmal. Lmal. S wextiri. Ah, wagi icuf, wagi zur, ani, azlut, wagi yewweḍ, azlut, wagi atan, ad tuɣalem d lmal. D lmal, d akraren direct. Wagi zzenz-it, wagi nɣ-it, wagi zlu-t, wagi ṣeddeq-it, wagi ad tuɣalem d lmal. D wa xaṭer dagi d aɛraben. Aɛraben, ils sont comme ça si zik. Akken i sxedmen i Ṭariq Ben Ziyad. Sxedmen-t après, yeggra-d di Damas ara yessutur. Yak d netta i ifetḥen l'Andalus-nni, neɣ amek i s-qqaren, Andalusiya. Bak, akken ad wen-teḍru. Aɛraben, jamais, jamais ad teddum yid-sen. Qqimet kan axir d Iqbayliyen. Une autre nouvelle nniḍen, teẓram akk Mass aselway Ferḥat Mhenni, il a été réélu président du MAK. Eh ben, ass-agi, Ass-agi, anda wwḍen, aslet-as. Isma yetma azul fell-awen. Ass-a, 17 janvier 2023, aql-aɣ di le Parlement européen, ad ncetki ɣef lbaṭel iḍerrun ɣef tmurt taqbaylit, ɣef tarwa n teqbaylit, ɣef les condamnés à mort, ɣef imeḥbas akken ma llan, ɣef wid sserɣen deg unebdu n 2021, u nenna-d akk les violations des droits de l'homme i d-iḍran mgal aɣref aqbayli, wabeɛda asuter n usteɛref s uzref n ufran iman n uɣref aqbayli. Ass-a, le groupe l'ALE ixdem-aɣ iseɣ, iqubel-aɣ-id di la salle-agi, anda nefka l'exposé i ilaqen, u mazal nefka ttuɛad yid-sen i wakken ad nuɣal ass nniḍen, u ad nawi rrapurat yellan détaillé, xas ma d agla ass-agi nefka-yasen yakan wid nesɛa gar ifassen-nneɣ, abeɛda l'examen périodique universel i nura nekni, neɣ la plainte devant la Cour pénale internationale, u amennuɣ ad ikemmel. Ttekleɣ fell-awen i wakken ad tilim yid-neɣ. Tanemmirt i yimeɣnasen d tmeɣnasin i d-isersen lamana n tlelli n teqbaylit ɣef tuyat-iw gar ifassen-iw. Nekk ad wteɣ akken zemreɣ i wakken iseɣ n teqbaylit d win ara yilin, u tilelli n teqbaylit d tin ara d-nawi. Tanemmirt-nwen akken ma tellam, aql-aɣ yid-wen. Voilà, donc tettwalim d acu leqdic i ixeddem le MAK, cukkteɣ ulac wi tt-ixeddmen, par rapport ar win i ken-yettawin ar lḥebs, ar ttawin arraw-nwen ar leḥbus, ar winna, ar udabu-nni afuḥan i wen-isserwan lḥif, i wen-isserwan laẓ, par rapport ar wayen iḍerrun ɣef yiɛrar-nwen ass-agi, par rapport ɣef wakken i ken-rran, rran-ken ur tettbanem ara di lqaɛa. Rran-ken ulac-iken akk du tout. Vous n'êtes plus, vous n'existez plus. Et c'est grave, anda nessaweḍ. Alors, ad nuɣal kra n leḥwayeǧ-nwen rapide. Ziɣ yella Zidane ihḍer-d. Une réussite, une réussite. Message de soutien au MAK du peuple kabyle par monsieur Boubeker. Wagi. باش يحقق l'indépendance، يحقق كل شيء ما يتمنى ammas n tudert-nnes. Tanemmirt-nwen. Ur bɣiɣ ara ad sekneɣ aṭas, axaṭer mulac aɣ-kupin. D'abord, je voudrais dire Aseggas ameggaz à tous. Je suis désolée de ne pas parler très bien le français, mais je vais faire de mon mieux. Je vous envoie les salutations du peuple écossais. Nous sommes à vos côtés dans votre lutte pacifique pour l'indépendance. Nous comprenons à quel point il est épouvantable de vivre sous un État oppressif et dominateur qui cherche à détruire votre langue, votre tradition et votre culture. Nous apprécions grandement le soutien kabyle à notre mouvement d'indépendance et nous soutenons la Kabylie dans sa lutte pacifique pour l'indépendance aussi. Tanemmirt. Ad wen-d-rnuɣ wayeḍ. Premièrement, une bonne année à tous mes amis d'origine kabyle et au peuple kabyle qui se bat pour son autodétermination, pour sa langue, pour sa culture, dans des conditions extrêmement difficiles. Alors, je veux saluer tous les membres du Congrès du MAK. Ad twalim le MAK anda ken-yessaweḍ, yessaweḍ-iken ar leɛǧeb. Quinto Congreso del MAK a celebrar el día 15 de enero. Es un momento. Mes chers amis, je vous souhaite beaucoup de chance et beaucoup de succès demain au cinquième congrès qui va avoir lieu demain, le 15 janvier, à Paris. Je souhaite Tout le monde, c'est tout le monde qui souhaitait aux Kabyles ama d aseggas ameggaz, xas akka lweɛd iteqqes, xas akka Crif Mellal, daɣen takit xedmen-as tiqebqabin, nuni le but-nsen iban, Crif Mellal ilaq ad t-rẓen, xaṭer c'est sûr tura ilaq ad kksen l'équipe-agi d-wwin akka, Ilaq ad ten-kksen, ilaq ad d-afen diɣen taki tabɛaḍ am nutni, ara d-iruḥ ɣer la JSK, ad yesseɣfel diɣ kra n wussan, bac akken ad tt-id-awin daxel tcekkart. Voilà. Ittuɣaḍ lḥal ay atmaten. Ma tesleḍ yiwen uberkan am wagi ihedder taqbaylit. Bon, wigad-agi ixemmen les commentaires s taɛrabt, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, nekkini déjà ssneɣ ara taɛrabt, ur bɣiɣ ad ssneɣ taɛrabt, ḥemmleɣ ara Iɛerbuben, jamais ad ḥemmleɣ Aɛraben. Donc, les commentaires-agi nwen s taɛrabt, la fiḥel. Fiḥel akk ay txedmem, xaṭer zemreɣ ara même pas ad qqareɣ taɛrabt, ssneɣ ara, la. Voilà. Wigi tura aytmaten, d iberkanen i d-iruḥen ar la Kabylie, cehrayen, tlata, rebɛa, ssen taqbaylit. Iɛerbuben 14 siècles d nnefs, ad ɣ-tserkaḍen nekni. Maɛlic. Après ad tfehmem. Asmi awen-teḍra akk akka teḍra. Ha, aql-aɣ di tmura medden. Ma d lexyal-im gar wallen-im, après din ad teẓrem d acu i wen-d-iqqar Ḥmed Aberkan. Ḍert iqerray-nwen. Lmut temmutem, temmutem. Agdud am kunwi, il est mort. Il est mort. Dayen. D acu wen-d-iqqim akka? D acu wen-d-iqqim? Aha, wah. Nekni asmi nettɛici, Bumedyen ucayellah ur ixdim ara ayagi wen-xeddmen akka tura. Wellah ma ixdem. Wellah ar zik ar d-nettruḥu, jamais yella ḥerraga-yagi akk, nettruḥu-d ar Fransa, normal. Wellah ar d-nettruḥ ar Fransa, normal. Tura s ḥerraga bac ad d-truḥeḍ ar Fransa. Tuksiwin n passport-agi, armi d melmi kan i d-nulfa. Melmi kan. Armi d les années 80, 88, 89, akk i d-nulfant tuksiwin n passport-agi irkelli. Bac ad txedmeḍ apaspuṛ. Bɣan, imir i kumasin ḥerṣen la Kabylie. Après, ẓad amek tendeh. Ma d tura kunwi, ur ẓriɣ ara acu tettraǧum, aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. De toute façon, ẓriɣ ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Tamaziɣt, elle se donne pas. Tamaziɣt mačči d asuter ad tessutreḍ. Il faut l'arracher gar ifassen-nsen. Taqbaylit, il faut l'arracher. Tamurt-ik ilaq ad tt-id-ḥerriḍ, ad tt-id-kkseḍ. Ur s-ṭṭalab ara, ur ttuɣal ara deg umkan-nsen. Ad nutni i yeṭṭalaben. Nekkni ur nesɛi ara awal-agi, d'ailleurs, s taɛrabt, ṭṭaleb-agi neɣ asuter-agi ur t-nesɛi ara nekkni. Ma nessuter, nekkni nessutur ayen yelhan. Ur nessutur ara ṣurdi, neɣ ur nessutur ara tameslayt. Nekkni wway gar-aneɣ nettmesra leḥwayeǧ. Mačči d tameslayt ruḥ ad ssutreɣ i ddewla n Lezzayer bac ad yi-tt-id-tefk. Neɣ d akal-iw ruḥ ad ssutreɣ. Tout ça s'arrache. Avec iɛerbuben-agi, il faut arracher, ad temmɣeḍ deg-s, ad tekkseḍ Rebbi n baba-s. C'est normal. Ma ulac la, ma tewwiḍ-tt-id. Tqeblem akk ddin n Rebbi, tuɣalem d lburdel, tuɣalem, acu d-yeqqimen i la Kabylie tura, acu wen-d-yeqqimen? D acu ken-id-yeqqimen, d acu? D acu ur txeddmem? Ur tezwiǧem? Ur terbiḥem? Ur teffɣem? Kullec atan daxel. D acu wen-d-yeqqimen? D acu? Ma tferqem tabwaṭ n cmista yid-wen, d acu mazal? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Smeḥt-aɣ kan, des fois nettezɛaf, mais maɛlic. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas.